o tseba ka o ntsa nyo kwale kwa la duma nyo kola nyokola ntate o etse pila go ka duteng o ga di hana nka kwa di nyegele ka mmudu ne de dira matso Thaba Lifebe mothetsi wa mathato go bana magale ha ke na nyo paelelo kolanka go tla ka ntotonteng e re na ene man se fela be thotse mo puso wa yo batswadi ba khutla ba jwetsa ba go sokoti so se yetse ngwana ka ala le talla la gabunyana nyenye le o ithetse mo ga ba de ba ngwana na kwa house ya le mo taxi ya go go jwetsa ka metlhale matsatsi ha o mamele hantsa ke ga ke phela di no kwa le nnete mathao ga kala la tsa Thaba mo kana matsos o ntala la tlhage se go ba tsamba fu ha ke ba tletse ke tsena ha di go betse be di ntse di mpokela thokwa metla ka se ga itse di a bunene yoba o nyanyala baka ga se go mo kana kwani go bana ke a o thapa ka bothata monna e bile ke a tseba keiti ena so nna ke ba phunwanteng a le teng ka takata tshepe pila ga tshepe ngwana mogolwane wa botunno kwa yena ke mo fasitse ke nna ka bona ke go thumetsa dikwata ke na le ena ga ke ba ga tshata hola tata o le buima itlile ga maswala tumela gona banna ba tegene te maditsime ga twanya matsana se batla ke se matshana sa ditwetse magaleng le maketse ke lona ba shanyana go ba ke fitlhelo na thakatsaka ha e ka le maketse go ka ngwe ya se tshwara e ba lwa samane mo tseneng bona go etelele ke mameletse botlhoko fubeng saka dira ga sa le nna ke so tshabe ngwana mo sadi e mong gauteng mabaneng ba ikutla lona ke atlanne ke ntse ngatana ngo ba shanyana ha e le kwatana ke be lona ba tsadi ba tsara masiale sena khalemo sengo go maile se tswa ke mang ha ga di a pitsena a pieng nka e hula ka loto ke tabanya fatshe ke hana la ka ba swanya mabopo tseneng ke be ka tsoso ke ntwetsa manga maotole matsoyo ke hobola ke maga kana le mabaku ana le babu nka lo ta le ditani nanga mpaka thaele tswa di phirika ba ka fepua makanya gobane tau ha di gogele ke phela le tsona ka go se gwa tau ya ma di tsiedi kana mo kana nyamatsana wa hanji go ruma di thota le di nkwa ke di jwetitse ga ha di bona di tau di tla dula di kitsima ke di gomme ga ha di bona di dilekisa la di ka batla tshwa di fata tla etsisa di api di bobetla sa mo ke dia di fata le di bobele di tla theolwa ke tala le nyoka mpa ke a tseba ha ke tshwabalo go tlo ke supa monga di pilot mo taitai ena ha ke ha ka lo magoteng a batho gobane le nna mo ke menteng ke emele goteng ha ke ama magotale empa ke lo supa ke lo nyokola ke batla mootwana o shata ngolwana gobane nna ba shangana ha ke le tshabe fela hona le ntho nyo ntsanga holo o feta ebile ke nyo nyanga o fetisa ndota Qomatsi badime yang le sekebela go bala di satana na ka ngodisa bosibu se tsola molomo wa thunya saka batantwana o hamma jana go gompela ka tsile maikutlo ha ke a halale fera se tsola jo ba ke se le ba Uganda se fita Uganda se tso sa ditoko tsane se nyolla maphelepele sa bola di tjadi wa nka go bona batho ba tlola o ja di papa nkhalembelle nna ka ngodisa re tsana na sa bosibu se senang le toche le mo betse o re nna ha ke mmakokosi ha ke a kokosa wa go tla le fenyana ro tsang go tella tegene mona santsa sele o pile o le ma tswanteng o tshwe ke bo ngwana mothenwa go tsamaya mo parame hana o mothewa ga fa di kwetse go tlo dilwane fa le shano tse di tao hata ngwana twa motho twa no nthebege molo mo di gatse tshego ke kwata maruleng ga di nepoteng o tshwana le senyure se la tsamanta se le moyeng ditla tshwaga tswa ka botsalele dira ba sa kwa di thunya ya ba ke sokola le ntwa tsa thaka wa bela sokoting ha magabane poeto no go ka hanong le tshwana le nna mo ngale bitso mo kana Qomatsi ke phela le bontate shashaka pelenyana potla ka o matha ngwana mmathoso wa genje mmapapa a le teng ngwane so mosana po e khutswanyane ya mapapa basana bao ha ke na le bona bao ba riba le magaleng e tlile ke popoletso mora fela ntho nyo ntshanga holo ke ena basanyana a le batla o bona go burugo bona ha ke a botena la o futhumatsa digopi le nna le ruentse le go ka fitwa sa bulete mabona ya keiti ya ditshepe moena wa poifa mahwela ka nka le ditwe di emege mafatla ha ke mo bona ke rula ke ntse ke hopola monga le bitso go le ata le dimo se tsuntja morapa botšhabelang ke se go ke bashana ba metsemeng le gare nkampa ka go ka bonga pitsenso farafara moseale le thatintato a kutlwano ha bo e sera kgerilanye kwentse ga ditwatšhe monna bothabote go tswadisa ka e bofua tlamea go pata kweta o tsile sa magage ka mpišo le mbentla ngwana ka mokgaego sethema go tsidisa ka dibulete makgasene a tshela dikulo makase a emele mabedi diapelela motšheso ke gutla go tsidisa ka kotsiopo molomonthotho tloelapa ga taiti ngwana ketane dumela le mpota dipigimkwa kwana ka le kgannwang ke metshetsele bosibu
a ngwane nna ke tshaba o kwetsa bashangana bana o gotla ha bohloko o bana o le ntate wa ka o ntate phantse phesolo ka kenya moshangana headset ka tebeng o ntswetsetse tira bone mo re tswang hema mala ka bentate a ke to ha di a ufinyana ha mosieta ba se tlhapa moshenta te o tsebe ha o le Lesotho nna tira ka dijatso go tsimo ba ke